Uti dahal mere yer gol juma cigri dakuna. Mere 3 heures abisanda miniti 25. 3 heures abisanda miniti 25. Har sadi hal mere kaseti gunte diyarer go kitabu di misa kayer jarmaga. Ala Allah kitabu wota ma hima ko sawanda kaseti woy. Yer gu kaseti gunte diya kuna misa kayer to kitabu di masunda. Yer ko yeda la Allah doti ya yer tumbuti kaseti wodi ma ben jiro. Misiri ker filla warsa dano Tumbuktu. Gundam dire giyaga yer mogo di kaseti woyo. Sadi Tumbuktu nda Gundam dire yer filla mo misiri kati gal halidi ya kaseti la wadi kuna sitrun dalibun malikun adlun aliyun jami'un. Dani cow harfu iddu woni cow kore hinjandi kuru. Nda harfu iddu di bowni se no hinka har sakirun lahiq woni cowgi kuru. Nda wodi mo kuma no hinka har abad kasiful kurbi. E sadi wo ya yaddan wo bere wo koyre hinja wo se. Sabi nde koyre hinja wo handi koyre boro tere tan koyre kuru huro me. Wonda koyre ka mano cowndigi kuru huro. Boro ko ci koyre cini kuru. A sadi yer kay kaseti takinte di kuna mere yer sinti gunte di. Amu wo kono e kasigo ha dakta sosun. Jiri 183 walma har jasa sosun. L'an 2003 jiri 2003. Yer kay kaseti takinte di kuna mere yer go i gunte di kuna ne ka ceferjo wone cini misedi ka i ha ganda toru wone hangal haliti. Har ni werde fo kam bo fo takkur wodi ay mahanga kanta yer koy. Har sadi a yer koy tala duka jumdi aya wo. An weta ndi hantum wodi o, muso i baraka dan wodi ma jeenda wodi, yer koy doga jumdi aya wo, sadi a aya wo jumbu, wa an taqsimu bil azlami di aya misedi ka kanda. A hay fo e mo har kanu yaktubuna ala sihami, iw hantum mahar muso ka wurga damde, iw hantum i fo bena, dano annaka dira wanno annaka muso kati mahar gunandini, la taf'al wal akhiri af'al. I fodi har goy, i fodi har masi goy. I fo e moga har khayran wala taf'al sharran. Meta i fo har goy, i fo har gomni, i fo har albasi. Wodi ya iw ka jarma. Nda albasi di fatta no annaka dira nisi dira. Nda gomni di fatta no dira. Muso yati woy ka mahar. Muso ka mere mahar gunandi si wo ka iw dam ka iw Muhammad Musa Turabi. E sari metta i foyo dam wodi nda Musa fatta no dira nda Muhammad fatta no dira. Muhammad Musa Iblisa, nda Iblisa fatta nisi dira. Ay wo cefero ay daya may wodi gunandi sidiyo. A har muso yati hayri ka yer ko hari masi dam wodi. Yer ko har zalikum fisiqun wodi. Fasiki tere. Ay min amali seyɗani. Ananti kala seyɗan ya wone goy. Qala ahsantu. Anni borindi. Ay, qalat ayyuha al-faqihu, laqad sa'altani an ashya'in kasiratin. Adu kara se ha, ya yaral fa, woydi jabi ga mera. Aya, ni ha, ay nda haya boboyo ya. Gorano cokoydi se, wa inni uridu an as'aluka an mas'alatayni, mera ay to woy ka hani masala hinka. In ruddit jawabuhuma, tammamtu ma alayka. Har sadi nde, masala hinka nden jindigi jabidi. Metta hayri ka goni bene timme. Wayata hayri ka woydi har gun ha ganda. Wa faham mera woydi, Qur'ana hafisita ha hala be. Ya kaseti lawal ji fodi jerdi kun hal yer ka huro gunte do metta. Hala be. Ara se metta wayata woydi har metta gumo gun ha ganda masala hinka. Nda jabi ga abori. Qala al-qurri wa qad zahalat metta cokoydi ga lakkaldi muge jasa wa ka ciya se muso ga lakkaldi kurfirri metta lakkaldi desino. Wa khiftu min al-ajzi, metta a mongo mo a hamburgu masi mongo. Quli fa walli ma indaki. Ara se haya mere, har haydi ka goni do woydi se. Qalat lahu bi shartin, woydi ara se sarti ya gonda cerga mede. In lam yujibu anzi'u ma alayka min as-siyabi, ndamana jabi, ay go ko jara do ka goni gade. Qala na'am, har cimino. Fasad alayhi al-hadin, woydi ara jama'ar woni kurma seeda, silam woni kur ka sawanda, gani cirdi kurma seeda. Summa qalat ya muqirri, ara se ay Qur'ana coko, Qur'ana hafiz, yaral fa. Ma taqulu fi qawlihi ta'ala, ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a ar-raki'in. Kayfa yakunu as-sujudu qabla ar-ruku'i? Ar yar fay go woy ka haninda Qur'ana aya wo. Ne ka yer ko har Qur'an di kuna, ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjud. Ar Maryama ma din hanga wati ma hangani koydi se. Ma sujudu. Ma din kanja ka maranda kanja din koydi yo. Ma se ye, yer koy har ama sujudu jina har ama din kanja. Ay, kanja din bindo hima kay lawal sujudu. Me yer koy har Maryama se ma sujudu ma din kanja. Misa foyati wo manadi wa woydi ha ganda, Qur'ana di koy. Summa as'aluka an ayatin fiha 16 miman, wa ayatin fiha 20 kafan, wa hizbun laysa fiha jalala. Wati haydi ka arasi. Ara ma har gusi wo ayo mandi ka se yer ko har Maryama se sujudu ma din kanja. A haray go woy ka haninda koyne, woyde mo haga mere, mo faham cini dime, wodi ko hade katisiri mo faham ni siri karo handa. Ahar ko haninda. Qur'aana aayadi. Kara mim 16 go, mim 16. Amma har gu se Qur'aana di kuna aaya kara kaf 20 go. Amma har gu se hijiba di ka jalalatu kursar. Wati haydi ka fillasi. Qala rawi fa atraqa ra'suhu, hijiba ka nisi gar Allahu kurga ko. Metta, ahar alfadi gum gu bongo. Ma bindete Qur'aana hafizu. Ne ya ma hima ka kursi boro guna ja Sheikh Ibrahima ka ya bisa ganda di kur bayre. Way di kam di ga bayre mi se kur kani du kur masi hungu ni bisa haydi kur me. Nga, tabi a boro bar ka bara. Bayre ko beri nono, ka burjo kur go ka ha. Me ka iw ka ha ga. Hay kur, ha ka ha kur. Bore go tuna se ganda nda ganda no, a bay ka dab. Me han bara ka masala ka ga, ga kongo jadi kaw muse ga kaw kadime ga kaw gura se wodi a feri masala di. Handi di wadi adi muso ka bor ka hay woyna har handi di a wodi masala di sinti. Hay ka wodi hima ka kaya. Ni hay woy kati ija kati sankuti ati woya ti har. Misa kaw hima ka kayanda. Wo addina di kuna haydi ka wala addina di kuna kongo ya feri wodi wane masala di. Ga koy baraka, ga mo, ga kongo ko gora ga jere. Ga koy wodi, ati mar muso kati ministre. Me hara ga batu président di do ka i hima ka dinga. Ga cere go batu di kuna mo, me woy ka baydi ga koy di se me a si hin ka tun. Me bata ke di ka dama ga. A dama ta bismillah rahman rahim ya Musa, ari ma koy no a ga si. Ama sali ka honna ga janka bay hay kati bata ke, wo bindati Qur'an aya da, bismillah rahman rahim ya Musa. A wembe, kongo di guna bata ke dara se, wo i har ma jurde, ya Musa innal mala'u ya'tamiruna bika. Musidi ka, yer ko har Musa se, Firawna ya tasi ga ma fatta koy di kuna. Musidi nati wo, ni mo ma fatta de, ga koy di juru sadi ka yu ka kippe hudi gara si do ti, wo ga kongo ya feri masala di, masi do kore borome. Sadi muso ya message kurgo anda. Cuta bur kursi bay ga kabben no du hay kani bayda. Ay, sadi ka alfadi gungu bongo di hala gay, ana jabi. Qalat ayyuhal faqihu, ma allazi askataka anil jawab? Mu ya alfa, ma se ni si jabi. Wa in kunta ajaztu, anda ni mongo ni ma hobu ni jara diyo. Qala fa naza'a siyabu, metta ana jabi, a hobu derɗo diyo. Ay metta amil mu'minin hari si mo noga kompile fo. A dukar kongo di sama feri go se masala hinkati. Ne ka har ma se yer ko har marjama se, ama sujudu ama din kanja. Ama har go aya di ka har ka mim 16 gara nda aya di ka ra kaf 20 di go nda hijiba di ka Allahu sar. Ama har gu se wodi. Ama metta ama jabi go se sabi alfati janka jabi. Ayo. Ahara se masala jabi lawaldi. Ahar sala hay lawaldi. Ko agu hara se ne ka yer ko har Maryama se ma din kanja. Ma sujudu ma din kanja. Ahar wodi nati kala wodta arabu cini bene. Misedi ka ima ka danganda annal masalatul awwalu la jawabi an ahaduma awwafun wal adafu la tujibu tartibu. Har mere wawdi ma ganda se adafu. Wa se arabu do har lemfu wo, lemfu wo bene. Wodi si kalam ma har ama hangandi, hangandi cere mo. Muso ka mere har koyre cini kar jaa Zaidu wa Amru. No hinka hara Umaru nda Zaidu ka. Me aw hinka jaa Zaidu wa Amru, aw hinka gar Umaru ni har mere boyfriend nda boyfriend ka. Aw hinka gar wo goga jina no, wo yana ga ka kano. Ama gar wala wo ka bi mo, bore filan yo ka un ni har bore filan nda bore filan ka. Ama gar wo ka ka bi, anti ga yani co, wo ka ka hano ya madini co no. Ar wodi ase wota jabi, ne kay ko ar Maryama se ma din sujudu ma din kanja. Ar wodi sina kanda ana har kala ama sujudi ama yanamu, ama damgi hinka di kuddata hedi kati wone cinidi. Ar wo cini kanda misedi. Bi an yakuna jaa Zaidu qabla Amri. Wa yahtamilu al-aksu wal jawabu sani qila innahum yuqaddimuna sujud. Har wati jabi lawadi. Me jabi hinkantedi. Il faut mo har gitegi jingadi bene. Sujudu ya iw yalandi kanje din. Wone jingadi kun. Qala ta'ala, yer ko yer ta'ala Qur'an di kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Sabi yer ko yer annabi do bor ka bisa kur, il faut kur se gudam ga fondo nda misa kaw hanganda. Wodi hinka selle mo ka ama gari sujudi a jini madin kanja. Wa hadha jawabun husn, har woti jabi boyro wodi masala diga. Har amma aya di kago har si, aya di kago har sana mim 16 ga kun. Wodi aya di, aya fo kara mim 16 go Qur'ana di kun. Fa hiya fi suratu Hud. Aya wodi go annabi Hud woni sura diya kun, suratu Hud. Qawluhu ta'ala, qila ya Nuhu ahbit bi salamin minna. Wal ayat allati har wo, nani honno wodi, ya Nuhu ahbit bi salamin minna. Mim di o hanga, hanga cere wo aya di kun. Halima koy to mim 16. Mo honno suratul Hud Qur'ana co koy. Wal ayatu allati fiha, har aya di kara 23 kafan. Aya di ka kafu 23 ga kun. Wodi go suratul Baqara. Mimza surati, ya ayyuhallazina amanu iza tadayantum bidainin di, wo Qur'ana di kulu wo ayo ya bisa ga aya kuku. Ne ka Irkoy ka nda garaw wone ciini. Ahan nongo ya wodi mo go. Har wodi garaw wone ciini di do. Ahan nongo ya 23000 ya go nongo di. Wati haydi ka wo filla se. Mais ne yer mo go tonton wo si kitab di kulu, yer han non ka tonton boyro go kulu, yer mo go tonton a bena. Sadi yer mo kanda Qur'ana di kuna sura hinja kara kafu si. Sura hinja ya go Qur'ana di kuna ka kafu sa kuna. Sura hinja, nda hun sura hinja wo ben. Ni sin ka co Qur'ana di kuna sura kulu kara kafu si dan sura hinja. Wal asri, kafu sa kuna. Li ilafi, kafu sa kuna. Qul a'udhu bi rabbil falaq, kafu sara. Danti wodi wal qul huwallahu kufuwan di gara. Bi rabbin nasi, maliki di gara. Wo sura hinjo, mais kitabu di kuna, mais yer mo go tonton gaga. Sadi yoro tonton hal mere mo kitabu di bena, sabi bayno no. Hay ka tonton kurgo bana, kurgo nafa. Sadi Qur'ana sura gara ka, Yerkoy ma kursi, Qur'an di kutti Yerkoy ma, mais sura do kara Yerkoy ma si, sura woy go Qur'an di kuna ka Yerkoy ma sira. Da hun bismillahi di ben. Dani sinti sura di ben, sabi sura bismillahi di isi dangi Qur'ana sura di kuna. Wal mursalati urfan. Aya woy gunon, yati wal mursalati. Mais wal mursalati kunno cewga halama ben. Allahu sara, Allahi sara, wallahu sara, Rabbi sara, Rabbuka sara, huwa sara. Abasa wa tawalla, anati kala aya 42. Ga moti miseti. Was-sama'i wat-tariq, aya 17 no, ga moti miseti. La uqsimu bi hadhal baladi, aya 20 no, ga moti miseti. Al-qari'atu mal-qari'atu, aya 10 no, ga moti miseti. Alhakumut takasuru, aya yaha no, ga moti miseti. Wal asri innal insana, aya hinja no, ga moti miseti. Wal asri tay hinka di kurgar. Kafu sara, Yerkoy ma sara. Ara'ayta allazi, aya iddu no, ga moti miseti. Qul ya ayyuhal kafiruna, aya iddu no, ga moti miseti. Tabbat yada, aya gu no, ga moti miseti. Wati Qur'ana di kuna aya kara Yerkoy ma si. Mais iti Qur'ana. Mais ni si guni Rabbi, ni si guna Rabbuka sira, huwa sira. Gita Allahu sira, Allahi sira. Sadi wo si kitab di kuna mais ya damga ti hay ko nafa. Hay ko ma fa ben da wara hal mere. Ar sadi wati haydi ka kongo di mo filla, yer mo tontona ga haya wo. Wa amma al-hizbu allazi laysa fihi jalalatun. Ara se ni ha hijiba di ka jalalatu kursara, Allahi kursara. Fa huwa iza iqtaraba as-sa'atu. Ar wati wa suratur Rahmani wal waqi'atu. Ar wati wo iza waqa'atil waqi'atu, nda Ar-Rahmanu, nda iqtaraba. Wo sura wo yati haydo ka Allahi sira. Gi binde sura hinje ndani mada gi koy ka hijiba ben. Fa inda zalika qama al-muqirri ala qadamai. Sadi ka kongo di filla wo, sadi ya cokoy tun ka kay. Qur'ana cokoy di. Wa qala ashhidu ala anna hadhihi al-jadi'a a'lam minni bil Qur'ana wa ghayrihi. Har wor kurma seeda silame yo. Kongo kayna wo, a bisa ku ka bay Qur'ana, a bisa ku ka bay Qur'ana, misidi ka Qur'ana gonda. A duka ko gu derbi do ga mo fatta a jahalendi. Muso ya ganda Qur'ana hafiz wo damme. Ay, honno woti Qur'ana hafiz, a hinka bay haydi wa manda adam haytana de ko. Yammo honno yere bera hafiz do misa ka yere gonda. Ni cow Qur'ana tan ma tan taw hasum de ka ni cow Qur'ana, ma hanta siya ka ka cow alfa banda koyre, ka seni ka alfa wanni du talibe, ni mursundini bongo. Nta cow Qur'ana tan ni si wani mira, ni si handa qabla ma bada ma mani. Amana talibi jember foya gondi man dan si bay wowe, man talfa me. Ni si bay mo hay kur kano har. Qala rawi, summa altafat, sadi ya aya ka jogo koyno kongodi. Wa qaltu ayyukumul alimu dabibul mahiru allabibu. Hay ma metta ganda safari bay koydo dabibu do ya ka huro cero. May yati wor kuna dabibu do, may yati wor ko bay wara safari, bo do ka ni guna wirci yu bay wala yeyya gaga wala kefi wala haytana ka gaga seyno wala haytana manigo. Fa nahnu faragna min mabahis ilmul adyani, metta giyo fayda dina ta misiri. Dina misa wota, ka seti taki wo, adam dina misiri kur. Ka seti taki wota, bur kur ka dugi kur du dina misa, sabi ni du ira faham. Sabi luga cere ga yara, hay kara fura cere go, ga ya bisa faham dina tartibu di. A cow may yati bodo ko bay, mere giyo hura, hay safari bay yara, metta giyo hura ga kuru wana baydi ya kun. Mere giyo maka fese fese ilmul abdani, ga kuru wana bay. Fa qala laha ana as'aluka am tas'alini, metta bayre koy fo tun. Kati dabibu, man so kati docteur ni metta. Ay wal ni yew ha, ay wal yew ha, ni ya ma ha. Ga yew har kal giya mala ka han. Wa'lam anna awwalan anna al-ilmu ilmani wa huma fardani, ilmul adyani wa ilmul adbani. Fa ilmul adyani wa ilmul halali wal harami was salah wad dalaq wan nikah. فعلم نافع وعلم الأدبان هو ما سئلك عنه بالجواب. Wodi hara se ka, قالت له أسأل عما بدا لك. Har ma ha hay kani ba, mais ma bay bayray. Igi kuy hinka di kul ti farilla. Ma bay addiina wane bayray, ma bay gakuru wane bayray. Diina bayray di wati bayray di ko bayndini hay wogo halal, wogo harram. Wogo boori, fay ndan woni fay, hiije wogo halal, muso hay wogo nafa. A bayray, gakuru wane bayray di, wodi haydi ka gew ka korendi mere. عند السؤال. فقال الجارية إلى كم تقسم الضبعة؟ فقال لها الجارية إلى كم تقسم الضبعة؟ قالت تقسم إلى قسمين. قال وما هما؟ قالت ضبعة آكلة وضبعة ساقية. Har woy kaynadi se. Wala hinne foya tabiyadi o go jarmandinda. Boro tabiyadi o muso. Hari jarmandi ka ka jarma hinka bena. Anda may je kuru gadi misati ka gonda. Hara se jarmago ɗoti kati lakkal wone, jarmago ɗoti kati bongo tere wone, siyasiyat. Hara se ni borindi, a woy ka, a hangan, hara se ni borindi. Har ma hara se boro. Boddi o hanga me wota boro da yew bay. Mar muso ka dogotoro waya ka cew boro ko bay ga lingi yon daga biri yon daga hetana jo kur. Mere ganda ma dogotoro ya huro cere. Me dabibu ya ibu hara se sadi. Hara se metta har woydi se. فأخبرني عن الإنسان وكيفية خلقه. Ma haray se boro, misa fa boro takandinda. وكم في جسده من عروق, lingi hinne foya go borora. وكم فيه من عظم وكم فيه من فقر. Ma haray se biri hinne foya go borora. Banda biri woy ko takke takke cerega hinne fo non. Wo banda biri wodo bayre koy fo ka a wasunda go bayreji. A har boddi o si ma ha go hay kurka iba. Hala jaka ina kayna fo kaga do. Ara se warga kunku biri wa ka tun ga jinde di ka kaga tinki di ga ne. Dobu dobu do kaga ara hinne fo non. A garal fa di si bay wodi ara bor kana bay gudo ma ya geto hara jaka ina kayna da kam dik. Anda may je masi wasu. A hara se woyo. وأين أول عروق, a hanga wa lingi do kaga anda may je lingi fo a lawal gi kur. Wate haydi ka dabibu de mere ganda dabibu ya hura cere me diina misete yer bisa wodira biyan. قالت أيها الطبيب إن من عجائب قدرة الله تعالى ولطائف حكمه أن للإنسان من سبعة أقاليم الأرض. Ara se ya anta dabibu safari bay koy. Yer koy taala ga wane kaye fudi ga hine kaye fudi kun daga tamala di ga nyenyal tamala di. Ataka anda may je kayna ka hun إقليم الأرض ganda di kuriya kuna jere jere jokkul. Anda may je bongo di hari foyara Alkaaba wane laabu di ara hun ga gande di. A tun hurumu, Makka ganji di, hurumu di aw samanda kilomètre 9 haya. Ga gunde di daga gone tinki di, i hun hindi laabu di ya kuna, ga kamba di hun jinga here ga ceede hun laabu kuna. Sadi a takandi, فيه تسعة أبواب, i taka anda may je kayna, hume yagga ga kuna. من رأسه. Bongo di kuna عينان وأذنان, ni mowo, fun hinka gara, ni hanga hinka di fun hinka gara, ni nina hinka di fun gara, ni me di fun gara. وفي وسطه, ni masi kuna di قبل ودبر, jinenda banda. Har woya ti funjo ka go anda may je kayna kun. وجعل للعينين خاصة النظر, har mo ga yo mate guna. Idam hanga hinka kuna خاصة السمع, hanga ga yara mogo. Me ga yo taba haya wala mori wala hottu. Tani jo mere haya mora wala haya hottu ni kandi gani ga kura ni baso tan be na si bay kalama to ni dene di jina. A wodi ya kuna dene go. الذوق ka lele haya. Nine ga ya kuna mani go. Haydi fumbu wala kanu. Sadi وخلق الله اللسان, yer koy taka dene. ينطق بما في دم الإنسان, ga yo filla haydi ka go boddi ko. Ni kuna boro ka wala haytana wala jere di wanda na kino bay men la go wanda hambuliya wala go haytana. Dene ya go. Sadi وفي الفم 32 سنا, ara hinye. Wojo ka hibbe. Hinye 33 ya ga hinye kay. Me jere go hinka du 20 ya ha waranja goye ka. Me 33. Ya dodi ka hinye koy ben. Nda bisa 33 kul metani ka hinye bambante koyo. سنا لمن لم يكن كوسجا. Wal kusiya, me har bor kana ka kusaja. Kusaja, no du hinye 20 ya. Me bor kul ka ka har hibbente kul go bo du 33. وخلق آدم مركبا من أربعة عناصر. Har sadi Adama ya, annabi Adama takandi, markabu kuna, anasiru takiya kuna. وهي النار والهواء والتراب والماء. Tow, hew, laabu, hari. Wo yara boro go. فجعل الحرارة. Wodi o ka ga kuro ka tow ga wati boro wa kara funtal go. Anda may jo bar sakul ga gadi koron ciginda jari. Me na yer ko yedda, yoro ka filla warse wodi o mo kuna safari o. Me wodi o kitabu wana kana gede yer mo ko dan wodi nafadi o. O ma gare se islam tere ko. Wodi ka gadi sakul funtal diga. وطبع التراب العصبية, wo ka ga gadi, wodi ka gadi ti laabu ga, wati wo ka gadi sakuro kogo. Wo ka gadi ti hew ga, wati wo ka sakuro sungoy, anda may jo baraka sakuro na gayu sungoy. Wa dab'ul ma al-bard, wo ka gadi te hari wati wo ka sa kul gadi ye ya ga sabai. Fan-naru tahtal fulki wa tahtahal hawa'u. Har sadi tow gadi, nga ya go hal fulki di cire. Wodi sadi hewdi go wodi se cire. Hari go wodi se cire, labu mo go wodi se cire. Al muso ya andamayze kayna fattanda. Lihtaji kullu markabin, har sadi fo kur, kari kari fo kur, aw tilasu ka ka haydi ga kaw korondi ga, da haydi kaw ganindi ga. Har wo yati waye muso woyo, korondi, muso ka kefi bibidi go, kefi ciredi go, kuridi go, balgamudi go, kakudi go. Haya wo yandi bisa cere kur, andamayjo hima ka wirci. A sabi haya taki wo go hima ka sawa boro gali kuna. Me nda kefidi ya bisa, wirci dini mo. Nda kakudi ya bisa mo wirci go dinni mo. Nda kefi bibiri wal kuri ya bisa ka bowni gadi kuna mo wo mo wirci go dinni. Har wo yandi sawa kunno selle nda ifo ya bisa ifo kur, i haydi dudam. Sadi andamayje mo ga wirci di misedi kur, tasa wo, lingi wo ka gar, lingi wo ka mo korse jaka wondi anani korse kunno guna funfundi o ka gar. Hay ne ya lingi wo taso bena ya haydi kur go hima ka dira. Wirci kur go hima ka dinni kur, lingi wo ka go taso do nda mono no, nda hanga no, nda kamba no, ga kut no ngoya go. Mende yer ko yeda yoro ka filla safari tuuri fo nda haytana fo nda kitabu kuna ka go nafa. Qala rawi, summa qala, fa akhbirni ma fil insani min uruqin wa azmin. Wodi hara se ka ma fillay se alfadi hara se dabibudi. Har ɓoydi se ma fillay se andamayje biri hinna ka gar. Nda lingi hinna ka go borora. Metta mere boro ko woy ka bay boro. Wati kaseti guntedi haydi ka gatta ko sawanda ka bay boro. Qalat uruquhu 360 uruqan. Har andamayje lingi diyo ka gara lingi 360. Ne yer ganji bore go doti ka i din woya han men dagi boko yo gun kuy ko dawi dam hay musa ka jambu wala tana hima danka loma 30 wal lingi fo kursi sara. Wati wo woni, woni dalil. Wa izamuhu, andamayje biri diyo, 770 azman, biri 770. Yati biri ka go borora ndi dumbu dumbu ga kursanda biri wo, muso ka kobe jurob dobo wo go, biri 770. Sadi fa subhana man ansa'ahu wa awjadahu. Henan bara boddi se ka sinti boro a banga indi boro. Wa khalaqa Allahu ta'ala lahu lisanan, yer koy taka boro se deene. Wa ɗay haalan a takori boro se daamol. Sadi wa sittatu ama'a, a taka andamayje kayne se teeli doti teeli iddu, riqaqan teeli mayre do ka go gundera. Wa ghilazun nda teeli worodiyo. Wa kabdan tasa go boro kuna. Wa kilyatayni guntimeje hinka. Wa ilyatayni, wa makhan, a dam kamburu hinka, a dam londi, wa izman, a dam biri, wa lahaman, a dam basi, wa sahaman, a dam mani, wa jildan, a dam kuuru. Woyo kur go andamayje kayna. Fal makhu yumsikuhu, wal azmu yumsiku lahamu. Sadi londi wo, ga yow kamba boro. Biri diga mo go kamba. Sadi biri wo ga yow kamba basi. Basi kamba hambir. Hambir go kamba mani. Mani kamba kuuru. Kuuru i dam, hambir i dam ga talam. Muso i fo kur go kamba go cere. Wa manfa'ahu, yedi koy dam kuuru hambirta a ka talam, a nafa mo. Nafa ya gara, mati hambir jo ko nafa ka sa'il hajibayni, mo kumbu woyo. Nani mo kumbu wo hambir kur sara, no, meru hay kaynata. Sadi mo lebu woyo ka go mo ne kano gunanda. Woyo i nafa, sabi nda colla kano dabu gi kubo hay masi hura kuna. Fa innahuma yamna'ani shu'a'u shamsi, nda woyna mo foredi mo go wirka torno wali damni ga torso. Ka kur wodi o nafa gi. Wujudu saru dakhil anfi amami min al-jizami. Har boro woy ka gi nina di. Hambir yo jey nina masudi kuna, wodi go bori. Boro kul ka ga nina hambir, nina hambir wo jey ga nina masudi kuna. Wodi koy dima nane ka juzam sidin gu barasu. Yer koy taka boro se a dam mana kobe boy. Zinatun wodi mo barati talam. Andamayjo kobe wo muso ya anama ga kurdi bara. Woy danga yer se misal dane, handani hono no kobe joy kurma wajini bongo, wadam kobe boyo me, be je bonda. Har kobe je wo ati boro se talam, woy anti le anami ga yow fabani kobe diyo mo, halima may gabi, sabi mo hono, so kobe je hunni kambadi kuna, ni kambadi hay bobo dodi kani sinka goy. Ma se lita makkana baha min qada'i masali, hay jo kano, kani masala kano hinka hinsa kur, kobe je diyo fabani. Wa ruwiya anna Adama alayhi salam kana libasuhu fil janna bi manzilati risi ala tayri. Har annabi Adama, ga sadi ka go aljanna ga wona haydi kaw haw, ma har muso ka curo hambiri wogo. Falamma akala min as-sajari, sadi ka a ŋa turi di, saqada anhu libasuhu, sadi ya derbe wodi ka baraka haw ka go ma har nyandel bori, wodi hun. Wa sara yustur nafsahu min waraqil janna, sadi o cindi ka sutura go bongo nda turi fitadi o. Wa fi badnihi sab'atu hawasin. Me Adama je ga kurdi, hayde ka gara kaw mate, haya iye non. Wati hayde ko mate, hayde ka cindi, a kanati hay iye di, isi mate haya. Sami'atun, ni go mo hanga yo, mo ka wo go ka. Bongo si mo no. Ni ce mo si mo. Wa basiratun, mo yo guna haya wo go ka. Wa mashiyatun, ce yo dira. Wa samatun nina yow mu, wa nadiqatun dena yow digam. Wa aqilatun lakkal yow bay haydi kow koy, wa lamisatun kamba yow taru. Wate haydi kow mate. Wa libun Adama sab'a ru'usin. Ar Adama ije kayna, haydi o kati bongo bongo di o ka gara iya no. Ra'suhu ni bongo ti bongo, ni nina di mogo may bongo no. Wa ra'su hankihi ni kabo mogo may bongo no. Wa ra'su katafayhi ni tete foyo may bongo. Wa ra'su ihlilihi woye masarneta woni. Wa ra'su isbihi ndani kobeje di wone mogo may bongo. Wa ra'su mirfaqayhi ndani kamba tonkolo wo mogo may bongo. Wate haydi o ko may bongo, bongo kono. Hay iya. Yara won se kitabu nongu yo gara kati hasum ya me yoro wor ke sargini. Qalat, alfadi ara se saddaqtani har kimi wati dabibu bay koydi. Fakhbirni kam fi ra'si ibn Adam min ma'in. Ar mal use Adama ije bongo di. Wala hari hinne foya gar. Boro bongo hari hinne foya gar. Qalat kongo kayna ara se arba'u, ahara boro bongo wo hari takiya gar. Isa takiya go Adama ije bongo di kun. Miyahun malihun wa azbun wa hamidun wa hulwun. Andama ije bongo wo isa taki gar. Isa taki di ciri hari gar, hari kano gar, hari moro gar, hari kano gar, moro, hari hotto gar. Maliha azbun hamidun hulwun, hari moro, hari hotto, hari kano, na ciri hari. Mati hari moro di kati ciri hari di kago boro bongo kuna. Fa hiya fi aynihi wati mo. Ayo, mo hariti. Wal azbu fi fammihi, hari kano woti tufa. Wal murru fi uznihi, hari moro di go bongo hanga kuna. Wal hamidu fi min hari di ko mo woti nisal. Ar woyo kur go bongo yara. Woyo kunda ni figi kur go fatta ni bongo da kuna, megi kur go isa di ismara nda ceremu. Wo isa taki go andama ije kun. Ar wo kutiyar koy dangar na nyenjal. Sadi isa hinka go wara boro dene di mo kuna wati lingi yibbi hinka wo. Ma korsi andama ije kayna yer koy danga si aya. Sadi ni deno cira de ala karfo bibi hinka go don da boro sembugu deno kur wodi gunandi. Wodi si kitabu kuna mero fillaga. Go kitabu foya. Wodi karfo hinka di. Isa nono me. Me isa wodi no hinka dama a kuna haya ka a goni me wada kuna yer koy hinedi kuna. Aw hinka teyndi haya ka bargo me fo si hinka teyndi. Masi ama korsi ndi kana mana lacciri me haka to fadda woy nda wodi a kani hunde. Na mana teyndi ga kunno komaka. Aw tey mo no dam lacciri kogodi wala mugu wala haytana fo no dangani me woro nda muso ka doso ego no ŋaagi. Me iso kurgo fattani deno da kuna lingi hinko da ciraga mo tey mo nda cako hinka ni hinka hoy ka ŋaaga ka kurgo tey. Sadi mo honno cako hinka lacciri. Ni me o fogo teyndi ga no bay cako hinka lacciri wala bargo hari si hijindi ga. Sadi andama ije kay nda korsi bongo kur wodi tanti waaju. Me wo musi kitabu kuna me yoro damga ni nda yer ko yedda go kitabu fo yoro. Ar sadi woyo mo go miseti. Ar woyo kurgo andama ije bongo di kuna. Ar sadi woyo fillandi wa kullu zalika bi hikmatin. Ar woyo ku yer ko danga yer si e nyenyal. Ma si a kanundi me hari. Adam wo hari wogo yuttu munde wati hayo ko fattani modi ko ndani he hari nu aw koron mo. Munde to koron. Ar sadi hari wogo hottu wati hanga hari. Woyo ku yer ko dangi nyenyal. Ni hango nda hay huyara gangan ko tela hari di ko dodi. Aw hottu yu fattano ndina. Ma si adam mo hari tana hottu. Wa ruwiya anna rasul ara fillandi yer koyde ben annahu qala al maluhatu fil aynayni li annahuma sahamatani. Ar sadi mo hari do haydi ka si dam ka gita go hottu yuttu e har mo nanti kala mani. Walawla zalika la zabata nanti a ka wodi a kuro menne. Wodi a si dangara wodi hari di munde o fatta kuna. Wa ja'al mirata idam hanga kuna i hotto hijaban li dimaghi wodi hanni bongo londi diya ma kallasi. Tamna'u wusulu ghubbar ilayhi colle ko hurodi boro hangadi kuna musoni huro hewyora wala bane karko samfani hangadi. Wodi masi koy ka wodi ase hari wodi mo huro dodi. Hari hottodi. A sadi hay ka yer koy dam kura danga dalili ase. Hay kur ka yer koy tala dam kura danga dalili ase. Mar misedi ka buddi bay ka guna gangam. Ka har ma ase yer koy taka woya. Gangam ma ase yer koy taka. Gangam wo ko tasa moro woya. Aya, sadi ka hardi har wodi. Yer koy tara ko ka gu taka dunya di kuna ku ujura ase gu damga, dalili ase gu damga. Har wodi ke doru dinka. Yer koy woy ke cerbuga ka bay hay ka ase gu taka gangam. Yer goti me yoro guru tarsu yonda hammi gi binde kun dunya di gi kurgo may nafiyan. Haya ga ce doru a joka safari ja gandan daga non kur ka mo ko safari koy do hala mongo da metta jem ceri se fay har ceri ka mar ce woy ka dina dumbu kuri siye. Sadi ya han fo da o goro handi ker koy woy ka cerbuga hedi ka segu taka gangam hal dabi fo ka muso ka safari fe koy woyo go. Wodi ka garga cego dora. Ni cewo mana danga sai filan haro mar cewo te gu safari halgu yeyme halgu mongo. Ara si ka ni cewo kul safari ga kala gangam bibi woda ko tasa moro woyo. Ma tasi ga ma kukurgi gi bosiri ma dibi ganda bulanga ma yoni ga ni cedi ga ni cedi sella. Hari dan wodi no ngoli tangari ga ceedi were. Yer ko ceerdu ga haydi ka segu taka. Saari ganga ngo safari ceerdu. Hay kur ker ko taka hala hammi ga kurgo may hay ko nafa. Hay kurgo may haydi ko safari. Tuuri si si bara ka safari, hay si bara ko nafa, hay si bara ka si torro. Hay ko may nafa kurgo may torro, duniya di mi seddano. An Musa wati haydi ka filla si anda. An wa kana dulu Adama 60 zira'a, annabi Adama ga kaydi. Anati kala kamba 60. Qala saddaqta, aha ganda wada anni hakkimi. Fa akhbirni an qalbuna Adama ayna huwa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljanbu sani, woti kaseti guntedi jere hinkantedi. Yer kay jere lawalli kuna ne ka aha ganda. Ayna qalbu ibn Adam, ayna huwa? Ya Adama ija kayna binadi go? Boro kuna, boro mani yaga binadi go? Qala ti kongo dara se khalaqahu Allahu, san bura sakkidi, har bina wo Irkoy Taala taka ga ago ma har san buru woti Arabu yo turi fo. Kaga ijedi bisediya bina goda. Muso ka bina go. Wa mahalluhu fi wasati sadri, me har bina ga nongudi. Asi kala gande wone masudiyato. Ma wa ra'suhu ma'il janibil aysar, me bine ga bongodi go siri ka ka jere wago. Wa li hadha yadulu nawmu alayhi, har wodi ase haydi ka boro bisa ka hinka jirbi jere wago bene. Wodi ya bisa dira haydi ka ni bisa ka hinka jirbi jere gumata bene. Sabi nani kani wodi ko kurmeta binadi ka ma hara siri. Ne ani bini jirbi di bisa ka tengi. Ne mo yoro kande war se fayde kani wo duno kuna ka mosi kitab di kuna. Sadi jere wago kani, jere gumo kani, ndaka kani ka hangasu, ndaka kani ni gande di bene. Wo kani si wati kani si do ka andamay jaw kani. Sadi gi kur kani ka hangasu, wodi ya go bisa gi kur. Wodi ya ti annabi do kani u kani u guna lawhul mahfuz. Ka kani ni jere gumo di bene, woti boro boyro dio kani. Ka kani ni jere wago di bene, woti ga ko yo kani. Ka kani ni gande di bene ka gurfatu, woti Iblisa kani. Muso ya kani si dio mogo. Me ni jere wago wo, boddi ka nga hala a kungu senne, nga di boga bene, ama kani gu jere wago. Nda kani jere wago di ka kur, tey di ka go gunde di kuna koy julli. Aw tolli nga di kuna, tey wo ga yo canka morro nga di na. Hay wo go jere wago kani di kuna. Woy ko woy ka kani mera, aw kani da gu kani hay kayna kurguma tun ka ya ka nga koy no gu woy ka misa ka guma nasu ne wala hay tana fo. Wo mo nani nga kunno kani ni jere wago di bene. Nani gay hay kayna no hinka tun no hinka nga koy ne. Me nda haydi kani nga no do koy ga. Ma kani ni jere gumo di bene, wani si canka here me. Wor boro hinkande, wor kur hawre nda cere, hal wor kungu. Wo kani gu jere wago di ya bene, wo kani gu jere gumo di bene. Na wor kuttu gara, wodi ka kani gu jere gumo di bene ga yo bisa ka may gabi, sabi ga ya ngadi na morro ka be. Wo ka kani jere wago di bene, wo ga teydi a jila ngadi ko. Sadi woy mo gara, me wo si kitab di kuna yer tonton ga ninde yer ko yer. Non kur ka tonton boyro go, ka yero bayta kur, inshallah yero dam ga hala yer nyeje de mo du nafa guna. Wor ku ko mo koyre cinta kun da yer ko yedda. Nda mo jiro ka sesi de kur, inshallah ago du nafa da yer ko yedda. Mi sedi ker filla war se adana. Wodi ka sababu kitabu di ma jowdi, yer ko ma hantu ma se ga baraji. Cokko yer ko ma hantu ngi baraji di. Wodi ko se kitabu di mo, ka go se kaseti do ganda di bene ko ma fabe ga ma hantu mi se ga baraji di. Wodi ko dangi kuna gen jol fude ko mo Islam de moti mi sedda. Me hay ka andi kun mi sedda non. Har muso ya wo goda. Wa lawnuhu ahmaru, har me bine, ga none di cireya. Yer ko taka andamay je guntume mo go doti. Har wo mo ga ya kama har sada bine mo se ma har muso kati tondi fufu. A taka tasa mo go doti ga mo go jere gumo di aga tasa si kala jere gumo yaga. Wa ja'alahu mujaziyan lil qalbi ga mo tengi bine. Sadi ga ya kuna kuridi wona jurdi wonda hay tanadi kurgo tasa wodo ya haydi kurgo. A taka guntumeje hinka, i fodi mo go tasadi bene, i fodi go dambo di tengidi do. Wa khalaqa min bayni zalika min al hijab wal ama. Sadi ya adu ka dambinda cere game jejam yo nda teli yo ka teli woro yo nda teli mayro yo. An muso ya andamay, buddi filla se, andamay je amisa ka go kur kongo di filla ga se. Sadi woyo kur go cokuna. Nda mana cew woyo kur nta hanni ni cew kitabu follo ko hani takasi bara ni hasum ka hani dam haytana ko. Bor si fayna cew me jamal ma bun. Hankunno mo haka mana moda. Sadi wa khala dahab illa ayaka dam caraw yo koyna. Fa sadi fa subhana man awjadahu al akmali wa abda asurahu. Henen bara yer koy siya kaga ya barandi Adama ija kayna a timmendi ga tuma boyra bora. Yer ko arga no laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Yer koy jati harga Qur'an de kuno. Hey gu taka andama ija taka boyro bene. Yamma honno ni. Andama ija foyata hay ko diragu ciye bene ko kay aw hinka goro, aw hinka gum, aw hinka soppina, aw hinka jullumbere, aw hinka dam haydi kur, aw dam derbe, aw nga, aw hina, aw dam haydi. Haydi kur koy ka taka koyna kur, isi hina yo bongo sien. Agi arzuguri ka yu tasi, yu wirga tani yu nga, kala boro. Boro ya kalama hina, ama dam ciri, hala ama har ciri tanna kana, ama ka dam najina, ama dam sukkari, ama dam haydi kur, boro fo da du wota kur. Sadi andama je yer ko ya woyka. Gama ma woyka woygu bongo, mati ka woygu bongo, ma hanga yer koy, sadi yer koy go woyni me. Mus wayat hayri ka filla senda. Hay henen bara, har aseni har kimi me. فأخبرني كم في رأس ابن آدم تجويف. Ar mere go woy ka hani hal mere. Adama ija bongo di fun hinna foya gar. قال ثلاثة. Ar ase fun hinja. واحد في مقدم الرأس للتخليل، وواحد في وسطه للتغفير، وواحد في مؤخره للحفظ. Ar fun hinja di ka go adama ija bongo kene. I fodi go tengo do herene. Ar wodi للتخليل, wodi ara mida mida go. I fodi go ni bongo masi kuna ga yara no korsi hay. I fodi go bongo koreddo ga ya hay ka ni mo ka cindin lakkali kuna kana hun kuru wodi ara huro. وفي الرأس 48 عظما. Ar boro bongo di biri 48 yati adama ija bongo di. I taki di hara si ras ga yati bongo. وواحد في وسط الرأس. I fogo bongo di mas di kuna i hara Arabu dara wodi si zandi. Hay wa أول عدد, gati kabu kabu lawal. وسبع عظام للوجنات, hay me doka koy, iye go doti. Nina do i fogo doti, biri hinka go doti koyne. واليدان مركبان, sadi ahar kamba, ahar kamba i danga kuna biri hinka. Me kaw karu karu cere, me biri hinka di, gi mogo koy fattandani koy kabu kamba biri o, من 58. I koy maraka ko 56, في كل يد za kamba hinka di marade. Kamba fo ku 29 عظما, kamba fo ku biri 29 go kamba mo kuna, ka tun ga kobe ja wala ka toni fatadi bere. Muso ya ga, me war kandu biri wo, biri yaha ya gi mo koy sawanda. Nine biri hinka ya gara. Ayo, kamba biri hinka ya gara ka karu karu cere bene. Me gi koy mara kamba hinka di marante biri 56. Kamba fo kur biri 29 gara. وفي كل يد خمس أصابع. Sadi kamba fo kur kobeje gu gar. Kobeje fo kur biri hinji. Ni kamba gande di biri 10 ya gar. وعظمة في الزند, nda zandi wode ne ka wi har ka kamba tonkole di bere. Sadi yer koy taka kamba danga ma har kile. So ka ago kufali go bitiki bene. Mase gayo hinka kamba mana sana, aw din haya timo, aw sembu haydi ganda, aw kamba ni medi, wa idla o ya muso ya kamba ya go haydi ko. Sadi wa idla boddi ha ganda boroya. Ya handa kongodi, kongodi filla misa ka anda mayja kaynogo. وإدلاء الرجل 24, har carawdi o kago bororo, caraw 24. 12 في الجانب الأيسر والمرأة زائد على الرجل دي الأنواع. Har sadi 12 yati haydi kago jere gumodi bene. Me 10 go tonton boro bene da caraw fo, sabi Adama caraw fo di ayi ko ka taka boro. Wase har go nakkasinda aydi caraw jere fo. Wase 10 ya bisa ka munya lenge hal meraga, bisa ka hinka ngamo, sabi ka caraw jo kurgo hibbe. Muso ya woya mo gonda. والمرأة زائد على الرجل ضلعا واحدا في الجانب الأيسر. Jere wagodi do ya 10 go bisanda har caraw fo. Jere fo do bi ko koy sawa. Masi dan 10 se wodi, يتسع البدن, halga gundedi ma hinka yilwa ijedi ko hura kuna. حتى يتقلب ذات اليمين وذات الشمال. Hala ije wo ma hinka bere bere kamba gumonda kamba wago. Ama si siti. Wase idan wodi. Hey, henen bara yer koy se. وفي الإنسان 36 عرقا. Har Adama ija kayna. Haydi ka gawa kuna lingi 66. 18 ضوارب ومثلها سواكن. Ar wo mo go boro lingi 16 go boro kuna kanati jangu 56. Nde wodo koy mara me lingi 16 wo. I 16 di, wodo ti lingi yo ko jigir. Wati lingi woya ka no guna mahar kuri du diri kuna. Haya goyra kaw yasi kan. Lingi 16 go doti me i 16. Wota sa kunno gari nyonyo damus. Me haya gara kaw yasi kan. ولكل عرق منها شرح, me lingi fo kul go may gu bangayndi nda gu sarha. Yer koy taka makka kuna biri hinka. وفي الركبة عظمة, kanja biri gar. ثم تسكن فيها العروق, sadi a lingi dio ma duka serre boro kuna. وجاء العروق لين, lingi dio mo yer koy taka gi, a dangi nda i bano gi ara kuri ju. Kaw me hinka hurani ga kudi kuna, mo na muso ka idanda soro me nda haytana, ka lingi ama wirndi. Na lingi na du asi koy. Sadi وجعل أصول العروق, yer koy dam lingi dio mo la sal dio, i hoho cere. Lingi taki gara gi yo nyindi bongo londi. Lingi taki gara, i nyindi, lingi taki gara, i nyindi ni metellet. I hinka gara woyo nyindi ni warkandu dio. Lingi gara ko nyindi ni denet. Lingi hinka gara kaw goy kuridi ka kani damol di bene. I hinka gara kaw jigindi kuridi ka koy ni bongo londi diga. Iya gara ka i nyindi ni gande. Iya gara kaw nyindi ni kunkudi. I 10 gara kaw nyindi ni gunde. Wasa i udu kite saga sa, sadi lingi fodo ka cindi i nyindi hayde ku. Muso ya anda mayja gonda. Gunde woyo nda tana i foyo may haya ka i nyindi gi tan haya go bara ka ga kurdi kuriya i nafa. Wati ka bay boro. Da mana bay woyo kundani hanno ka dabibu ni sinka ka dabibu. Dogotoro to muso da ya ga mo gonda. Nani mo hari ko to dogotoro jiri foyo jiri hinka muso da. Ndi hari ko to al Faransi on da Almay dagi matana muso da no me. Haydi kur go dinne kuna yarna cowga tan ya. Har musoya wo mo gonda. Tusqa sa'ir jasadi. Wa uruqun mutafarriqa, lingi wodi i fay fay. Wala ya'lamu adadaha. Mais boro si bay gi hay agide hinna, boro jew hadda, illa allazi khalaqaha, kala wodi ka taka gi. Mais wa qila innaha, mais alfa foya har, qila yati wodi mais. Jangu hinjanda wo idudi foya har. Awwaluha uruqun, mais har gi kur lingi godo wati yuqalu lahu al-ihlilu, ka si war ihlilu. Wati lingi de kulla wal. Awwaluhu bayna ayni bani, a wodi ya go adamayje mo hinko nda cergame. A anda ka tun, a wodi lingi tun gani mo hinko nda cergame, hala makka to ibhamayni, ni ce ko be har beri woyo. Wo lingi wo yati lingi lasal ji. Lingi do kanda i dumbu boro ka bunu mo gi mo ka me kitabu wana kanda. Wa ja'ala lisanu turjamani, har yer koy dam dene, ga yati turjamani, ga yo mondi. Mo hinka gi mo go ma har fitila. Ni ne hinka gi mo gi yo mo hadi ko mo mani kanda, ce gi yo dira. Kamba gi ya kuna hinne nda demo. Damol ga yara gogorgo. Dumeje hinka ga yara marsi go nda jamba. Ayo, wal mi'datu haza'in, sadi fur kullu ga yati ngi mangasiti. Bine mo ga yati umudu, ga yati ganjiti. Nda wodi hinda bine hinsa, haydi kuri hinsa, nda hasara mo haydi kuri hasara. Irkoy ma hinsa yer bine diyo. Ara se a hastantu ni bondi me ya jardi wayata haydi ka dabi bodi ha ganda. Ara se ni borindi. Fakhbirni ani dalalati wal alamati allati yastadillu biha ala al amrad. A har mere go woy ma haray se dalil diyo nda tamay se diyo ka boro hinka bay wirci go woga. Wanda bordi ni gunaga ana har mana no hinka bay wirci gaga. Ma haray se wodi. Alal amradi al a'da'i zahira wal batina, sada ga kul tere hereji nda ga kuna here. Qalat na'am. Hara se cimi. Iza kana dabibu za fahamin yanzuru fi zalika min ahwal badi. Handa dabibu di, ati boro ko faham, nda guna wirci kom, a honno bodi ga kunde, hinka bay nda faham koy nono. Wal masu wonni taruga mo, no hinka bay bore go baraka andi taru muso, kuri bay wodi wirci sidi. Min al layyi wa salabati, mere ga koydi gadi banu, wala ga gadi aw senduga bene, wal harati wala koron wala muso kero handa ni, ko taru iya no hara jonte, ni gadi koron taw ni mo ko baya jonte sadita. Iw bay mo muso ka nda boro nakku muso ka dogotor iw nakku nda boro gandi nakku gani kambadi mutti ko koyni gadi kono misidi kago. Nani kuriri cine wala hay tana fo e muso nda wala haalidi ni. Wonni gadi yoy sabay mo, wo mo yu bay jonte sidi o. A wo e boro bay ginda dalil. Fa qad yujadu fil mahsusi aidan dalalatan al amradi al badi. Ar sadi, aw iya ka nani taru boro mo, no hinka bay wirci go ka ti kuna here. Mati wodi misluhu sufratul aynayni, ni guna moy jedi o kur ola. Tadullu ala yarqani wo no baya ka kaba, yarqani ya sigo har kaba. Hay sadi ne a kana kaba. Kaba wo yoro hinka filla war sara safari yo ka, war ka hinka dugo kurgo hinka nafanda go nyenje. Turi go doti ka sigo har olo, jere bara se kojolo, kojolo digo doti, olo digo doti, hinka di kur sadi bodi wayi beda ka, olo ndege derbe di filandi yo nda hay tan bambar jo kur. Ay wo, bor ka ga kaba go. Aw nafaga, bor ka ga ola mo go mo cire wodi. Wo ka sigo har say, wo mo aw nafaga, say di no turi fita di no kan diga harira tan. Asto ma durga wal ma hinaga mo nda hija tan ma cindi ka jinga. Wo ka modi o olati. Kaba ya dinga hala modi ola wala say ya dinga ma cindi ka jinga. Wodi nafa. Bi wahanati zohri. Tadullu ala da'i rayati. Har sadi wo kurgo nafa. Qala akhbirni ma alamatul amrad al badinati, ara se ma haray se ma yati wircidi o kati kuna here wondi o binde. Misa fati gi tamay se wircidi o ka go hu kuna here. Qala ta'ammal wuquf ala al amrad al badinati fa yujadu fi sittati qawani. Ara se tiga kabay boro wircidi go kuna here har wodi kalma du ara kanja iddu. A halla waldi ni ma'khudh min al af'ali, i fodi lawalde o dindi goyya kuna. I hinkante di min tafriqul badini ga kurri saka a konu. I hinjante min al waqi inda a kam. I takinte min al wadi inda a hayndi. I gunte di min al warami wanda a funsu. I dunte di min al aradi al hissiyati saka a ka sobondi hay ko matendi wanni tarugam. Ar wo yara no hinka bayka wircidi go kuna hera hanni borindi ya jarete. Fakhbirni an dalalatil wajhi, arma fille se misedi kati wirci wona dalildi. Qala wajhul udwi iza kana wa fil janibil aymani dallu ala annahu fil kabdi. Ara se ga kur ndaw doru, aw bonda gandi nda jere gumo kur, no ga tasari doya do. Nimmo gumo ya doru, wanni hanga gumo, wanni haytana, aw bo ka tasari doya gome, sabi tasari sikala jere gumo dito. Me nda wircidi bo o kani cewa wago do, wanni hanga wago, wanni kamba wago, wanni jere wago, aw bo ka wircidi damol doya go. Wano hinka bayna ka wircidi go kuna here jere di kara wircidi go. Sadi ma safari ka wodi safari. Wa iza kana fil badini, me nda wircidi go gungo ya kuna, dallu ala annahu fi kalyatayni. Aw bo ka ma ba guntumeje hinko do ya wircidi go. Qala ahsantu ya jadu, ar kongo kaynani borindi. Fakhbirni bi maza yattasilu al aza ila rasi, misa foya torro hinka tonda bongo. Qala Woydi hara se bi idkhali ɗa'amu ala ɗa'ami. Har sa kurka hurondi nga nga ga ja no kungu mana here fe metta nga kano katam no sobe ka nga. Har woyo boko dam bongo dorumi. Wa sabu'u ma'a sabu'u. Fa huwa allazi afna al umamu. Har kungu, kungu bena, har wa ben tomonte dio. Wirki bobo da haytana bobo dio kur, ga kunnati kala kungu futuri dame. Wa man arada al baqa, har me boro ko wirke cindi duniya, wala yabqa illa Allah, boro si cindi kal Yerkoyda, me fal yubakiru fil qaza'i. Ma har cirkose, ma cirkose jatamme, wala ma fundi bina jatamme. Me wala yata'assa bil isa'i, ma si hawre cibirnyo. Wirki o baraka iwa ma si hawre cibirnyo. Boro bo be ka dogo tore fundi ga hawre, har wodi hawre jangay go nafa sanni. Me yetta yero moole kani hawoy. Jalisu woti bayre koy ɓeeri o ka bese dabibu gi borotaki nani honno kitabu debbo rahma e kunno gunaki. Abaradi o jindagi ma tanadi o. Wo a har ka asulu da'ur ra'si min idkha, a har bongo doru taga lasal dinati kala wirci mo horon diga wirci ben. A har bongo doru wati ga lasal. Wata yer jati be ka guna ga jiri wo kati babo yo sinti moto di o woni jurndi di o ka bisa ganda wara ka kanda tumbutu here nda ka kadi. Jiri wodi tibabu yo bisa ka yer jati go sumpi sadi yero cowkuna. Ka dam safari koyo i cerbu addu Niger. Woti Niger boro ka baraka coɗoti ay hargu bongo go do tibabu har ka woti kunguni boro ka here bongo si dorumo. Har muso o mo fillandi. Wa qala al hakimu Sawi, ad-da'u allazi la da'a ma'ahu alla taku illa ba'da al-ju'. Har hey safari di ka wirci kur sade sakani here ma nga ndani kungu ma fayda nga. Har wati haydi kara wirci kursi. Ndani nga mo ma sembuni kambari jamana kungu ma si namni gundari ma ton pete hal hariri ma janka dudo. Woti wirci me. Nas futu woti wirci da. A handa misedi yani hunanda fa innaka la tasu'u illatun illa illatun, ni si ha wirci me kanda buni wirci de. Sakani hera sadi anonga. Ndani kungu mo kunno tu ni si hanga ngadal hawa wala ngadi kan. Ka bawa kuna sanne. Har wo wirci si ndanta ma gal buni wirci di. Wal yuqallil min mujama'ati an-nisa. An ma kayna ndi wo mo ne mo ga mana di yero wir ka sarga hay kayna. Me coko dani mujama'ati an-nisa yubay. Wala yuksiru al-fasudu. An sadi ndani si wo wirci bobo ma si bowndi censa. Ayo. Wal hijamatu, ma si bowndi gombo wona kow. Sa kunno kow ni kuridi. Ne mani ko gombo kow nani ko, wala mera nani ko artisanat yu wini no. Sa ka nani ka ko ya kalbi ma isi honno gombo ko botu ko me ka ka gombo ko ko kala ma ganno bay wirki. Boro wo, ni ko wara gombo metaki, wo boro to wirki ko wo si hin wodi. Min tani jorfudi ndala woytaki di ma ganda se, no har kalma ko wara gombo me woy halma du jangutaki. Musa no wi boddi o, ni sambo yer koy. Sadi muso ya haydi gonda. Har gombo ko masi bowara me ago bori. Ma bay alwati o kano ko woka ko handu lawanda, woka ko handu jirbi 19 sa woka handu huro kuɓe. Di monat sifo. Gombo nono ko ga kunni ko ko. Ma bay ka sa dan tamagar boddi misa ka moya kaka. Ay wirti a kun sa woka handu kay ga bonga lawal ka koy ga jirbi 15. Wodi ko do bo safari boromo. Sa woka handu huro kuɓe ne ya kuri kuti futi di bun, kuri boro di o cindini gadi kun. O masi hanga njorfu din tan ka wi boro ya. Masi bowndi censa sanne. Woy kutti haye ko ko uni kuri boroti. Mais ndani more no hinka censa. Ayo. Wa an yaj'alu badanuhu salasa, a hanni ga, ngadi, ni gundedi ma danga hinji. Sulusa li da'ami wa sulusa li sara'i wa sulusa li nafs. Manam ngadi se, manam nyindi se, manam hihadi se. Ndi hinjedi kur ku woy, sadi ani ngadi bori. Mais nga wodo dani dam hala, wata yer bisaga kaseti fojo kun. Wa an yamshi bi rifqin, ndani nga hanni kungu ma diranda hinne. Fi masihi, ni diradi kuna, wodi ya bisa ka kamana, dina misa kani nga hanni gundo tantan hanno tarba suga jur sadi. Nda gar ngadi, tabi ngawo mo nda huro kalama koy dam hay kayna jina sada mo ko koy teli wodi ko haydi fogo dodi ka, wodi o cenduga muso yo koy huronda. Wuda se bojere ndeni guni nga kuni tun ka kay muso ka dira wala taba hinka, hala haydi ma koy goro ka bori. Masi sokone mo ka ngami, ndani sokone ka nga, ndani koy tun wodi bo ko mo. Masi gum gum mo ka nyin hari muso. Ni ka poti ga de no gum ya, ndano mani goro mani kay. Wirci bobe go dodi ka kuru, hay taka woyo dayo go damki. Nay guna wala dogotor yo har yamma cow nga boyro yanda hay tana foyo ka dammi se filani kur, ga kutti wirci woyo da musedi semi. Li illi, li aqlihi. Har wodi a bisa ka hinnani, wodi a bisa ka bondi lakkal. Wala tamshi fil ardi marahan. Yer koy mo har gandari kuna masi dira kuna na jankam na diki daka. Ara se ahsantuni bori ndi ya jar jani ta kongo kayna. Fa akhbirni ma alamati ziyarati safara. Ar mare se misa foya kefi tonton da. Kefi di ka tonton ga ya ber metta kefi di ya bo. Safara udi balgamu dumumu sauda udi woyati anda mai ye wirci di haya taki wo. Kefi cirey, kefi bibidi, kuri, kaku. Wa maza yakhafu min, wala ma ya boro hambur kefi sidi mo kuna. قالت بشرة اللون ومرآة الفم. Ahar kefi hayri ka boro baya tonton. Ahanda ni nonedi ni sinteka guna, no kore ni guna ni sinteka damma har kufu kufu yo ni metan ni felem. Ni ga, ni medi sa kul kani hayri ga muso kun no guna, no a hottu ma hattey. Ni denedi kogo. Nani hanno ci muso kun ni medi hari duben. Ahar woyati kefi ciredi wana tamaysedi. Sa kun no jonte jonte. Ni telido ya no gari dam fumbune fumbune. Ni hari faru mogo bo cigino no hanna kanyen. Woyo kul kefi ya goni ga. Sadi nda kefi di bowni bene ni faham di mogo cina. فهذه علامة, ahar wati kefi mo wana tamaysedi. Safara. Anni borin. فأخبرني عن علامة السوداء, ahar ma hargu se haydi kati kefi bibi binne da kefi biya boro ga mati ga tamayse. وماذا يخشى عليه, ma ya boro hambur kefi bibi di mo kun. Andamayje wirti wo kuti kefi wo ya dame. إذا حلت ببدنه, anda jumbuni ga kure. قالت يتولد منه الشهوة. Anda kefi bibi ya goni ga. No muye woy haya woyo. وخبث النفس, ni hunde du ka hunde futu. Meni marsi bo sa kun ni gona hujunda. Korsi korsi bida. Na handir futu yo. Ar wo nda wodi goni ga kul wati kefi bibi. Kefi bibi di si gandi kala damol ya kul. Haraw yey aw kogo. Ani bori. فأخبرني كم ينقسم الدب, ar ma haray se misedi ka dibbu jarmanda. Kita sana safari misa foyo jarmanda. قالت ينقسم إلى جزئين, har jarma hinka no. أحدهما علم تدبير الأبدان الصحية. Ahalla waldi ni ka baysanda ga kuru wana dabari ka sellendi ga. والثاني علم تدبير الأبدان المريضة. I hinkanta di ka bay wirci kom ga kuru di ka sellendi ga. Ar muso ya ti wirci wana safari. Wota ni go selle, meno woy ka dam hay ka kuboy wirci ma si kani ga wala hay tanafo. Muso ka dogotoro yo fillanada. Woni wirci, woni sa kano sellenda. Ar muso dati safari. Wo bor ka dam ga wirci filan si duni. No, mo, ndani mo ga no dam ga. Wo ndani dam ga wirci filan goni ga, hundani mo ga no dam ga. Ar wa hay ko dati safari no. Haydi ka harasi. وكيف تردها إلى, no wal wirci din ga no woy ka dam safari yo ka, misa ka na Yerko yedda misedi ka, ama yenda misedi ka gu baranda. Ar wo dan dama jakayno. Me yero ka filla mo misedi ka safari jati sintinda. Me kitabu wana ka daga, me kitabu foya ka na yero filla ga. Wala woy ya lawal ka sinti safari ka dam, wala hari ya lawal ka sinti safari dam. Wo mo yero filla ga na Yerko yedda la kadna huna siyata. وهذا يتم بالأشياء المضادة للأمراض. Ar woyati haydi ka wirci do yu timmenda. وبقية الأودية متواصل بين هذه. Ar sadi me safari cindi yo, igo masu kuna wonda cergam. Sadi safari handiri ka sinti wo mere si kitab di kuna. Woy ya bay ka wirci. Wirci wo annabi Adama e jaman. Safari na bara sadi mu. Sadi ka jaman di kara safari sinti nda wirci sinti. Ayo, Adama te jaman lawali kuna wala bunna bara lawal lawaldi. Hala Qabila nda Habila wondi da kuna dam. Sa nda bunna bara wirci si dam. Maleka do kasi buni si wirci mo. Har sadi wirci wo ga safari woy ya sinti ga woy nono ka wirci. Sadi ka wirci metta hala ta ko tamma. Agari safari di si bay safari wala tanamu. Metta widda metta turi ka gu nga ka hottu ka gu nga bu. Ya cindi ka ko turi fiti aw nga ala ko sawanda turi ka ko sawanda ga wane safari. Muso ya safari mo sintinda. قال أحسنت يا جارية. فأخبرني عن شرب الأودية. Me i foye mo cini kanti muso no annabi Suleymana jaman turi hande man muso kir filanda balgu ya wone hadisa de kuna. Tabi woya har wo, woya har wo. Me ko yat haqiqa di bay koy. An ma haray se mere misa fa boro nyinda safari. قالت woy dara se إذا كان الجسد معافى لا يحل شرب الدواء. وإذا كان متوجعا فينبغي له أن لا يشرب إلا في أوانه. Ara se ga kuru ndaw selle, ma faynda kuna saku safari. Sana meta muso ka mere, farastama non degi matana foyo goyo, sa kunno jogi tan halma selle. Wo nama na faynda wodi hay kursini be, nama ni furga kunni sina na, wata gunandi, yamma kursini. Ara kala ma gandano dam safari kura ma ganni wirci wodi yaba. Mey go woy ka dam ga tantan muso mere. A meta halima sobe tan ka sobe ka selle. Na misedi ani hanga nani ga kuri kun dani hinjan wodi ni sini woni. A sadi sakani wirci sadi ma dam safari. No selle ma fayna safari. A safari wo mo masiñin ga kaygal wakati di kun. Yamma honna wala turije woyo gi ngadi. Dan to turije woyo muso ka lemuri yo go buyaki on gi matanadi yo. Woyo kurgo nafa. Nda dingi mere gal wakati ka dingi ya goni ndani ngaga o nafa. Duwo ya dagal wakati ka sadi ka unin. Ka go bori ko ndani ngaga o nafa. Me muso ka mere hano i jo i ko turije dio. Hay ka maydi jaman na o jisi jamar jiro. Wo ndagal wakati bisa kura ka wirci. Fo ka wakati di ka kur wodi amay nafa. Ndagal wakati di bisa wirci dano na me. Wirci bobo yo kutti muso da yergo nga turije ka i damgi hay tana fo kuna nda galasi nda hay tana fo ama dam jiri wala jiri hinka jina maka ngaga. Way gidi. Hay muso dati wirci bobo wa ka bojo kul barkani guna mere ku dogotoro hu kani koy kul jamari goti arra arra. Turi koy fe kani guna kul jamari goti arra arra. Bay tura si bay turi kul. Ayo. Sadi wodani muso na haydo kero ngada non. Ngadi wa daga haydi go. Yoro hayr si fara yoro har kalema kungu ngabo tani kani go biya ni si sungoy, ni si yadda ka fari, ni si dama hay kul sungoy, hay kul si watta. No wirti me. Sabi andamaija kayne kuru wo funfundi wo ka gara ne ka lebi lebi wo fatanda. Ne ya nga kana wo ndano ngagi ni si fara ni si dama hay kul ne ya iw takke. Na funfun wodi yo dabu ga kul ka nda haytana ko nda sukkari yo nda katukatu yo tan no wirti me. Ni si jur ni si dama honno, hoy ka jur tan jari nani sungoy mo honno misiri kani gadi felem dan. Mo honno wala bariya nda kungu nda jam ka nga a haydi wanti ndi jurandi ko kunda ka haydi ko nga cigid nda felem mo. Ay sadi mi sedda o farata o nafanda maja kayna mi. Mais hano masaladi ya woyde haydi kurra. Ar muso ya gonda. Ar sadi masi nga haydi o turije do masi ngagi kaggel wakati. Yara gi nafadi go, nde gel wakati bisa kuli ka wirci. Wa iza jaral ma'u fil udi wan qad al habbu min al uqudi faqad halla waqtul hudud. Har sadi turi jedi, sawa ka hay ka a goni, sadi aga hari du jura kun. Na gal wakati di fata ka bisa. Jaman na fo turi ja ka ijji si halmere. A wo si nafa. Har muso ya alay jogola. Dagal wakati du barni ago bonga kane tero. Da aw gare torro. Dagal wakati bisa ama torro. Hanni boni. Fa akhbirni mata yakunu shurbul ma'a ba'da al-akli. Aray go hanni si halmere. Alfadiya ka hanga koyna, bayri koyna. Unda boro nga binde safa ma nyin hari. Qala woydi harasi iza istaqarra da'amu fil mi'dati, arsa kul ka ngadi tolni ni wone gunde di kuna. Wa iza sharaba fi ina'in jadidin kana ahna. Nda ngadi tolni ni gunde di kuna kunno hinka nyin hari. Mende ni nyin jiney tago kuna. Har wodi hinsa ka bori sanne gasu tagoy. Wala muso kati poti tagoy legi ma tanadi wa arwa wodi ko faro. Anda ni nyin sadi, hiw kano jigi, aw nafa mo. Mais wa iza sabara ba'da da'ami sa'atan, mende ni subul lerdi banda. Wa iza akala da'amu sakhinu fala yashrabu, wodi a bisa ka ba, nda ni nga basi nda tana kul, mas nyini ga hari sadi tan. Basi di korondi nda hari yeno di ka koy huro. Misa kani nga basi konno taw muso, ni nyina ga gada si yeno sadi. Wodi koron yo koy dam tasadi bel. Aywa sadi lingi mayre mayre go doti. O du haya ka moray. Anda ni nga konno mas nyina ga hal manam hawru dima yejina. Fa inna da'amu yuskhanu jawfuhu. Me gurma bodo ande har hawru ku yetta hawsa bodo yersi kungu. Aywa, yar bor ko har hawru kursi kungu gurma kam hamsa gonda wodi. Ito har tasu yaro har hawru. Fa inna da'amu yaskhanu jawfuhu, har sabi tasudi, hawrudi, aw korondini kungu yetta hawrudi a yaddo anami. Fa in fa'ala zalika yatnil fum, a handani dangodi. Aw damni me hewdi, aw ka me hew fumbo. Aw damni gundiri mo kuna fumbune fumbune. Wati hawru konnoni dangaga hari yeno sadit. Fa iza sabara, mendani subur, hatta babarda hala ngadi koy yey, kana ajwadu wa a'zamu. Wodi ya bisa ka bori, wodi ya bisa ka nafa. Wala ko barako boy wodi halmere. Qala sa'iru, har wodi donu koyo har gamo. La tasribanna aqiba aklika ajilan, fataqud nafsaka lil bala'i bi zimami. Wasbir qalilan ba'da aklika sa'atan, fa asaka tufzar ya akhi bi salami. Wo arabu donu koyo donu wo. La tasribanna aqiba aklika ajilan. Masi nyinni ngadi banda cengera, misa kani nga kurma nyin. Fataqudu nafsaka, a sadi a kama hanni ni ya goyni gungu ni hunderi se lil bala'i bi zimami, har bala'u karfo yani katin sabi ni ya dawni bongo ga wirci. Wasbir qalil, ma subur hay kayna ba'da aklika sa'atan hay banda kani nga. Fa asaka tazfaru ya akhi, yama ay harme, ma du badu nda kallasi. Ar sadi woyo kur gara wodi a se yaddam kitabu yero. Honno haydi kere harme de hat tumburu yero garka kitabu wodi nda fillande kur nafa bobo gara, inshallah nda yer ko yadda. Mais addalu al khairu ka fa'ilihi. Har med yanna bayga madni ka kander se kitabu di. Mais kitabu di har borka goy gomni, a goma har sanda borka kanda borma goy gomni, a goma har ga koydi goy. Kitabu di a deyga a kanda gerse har yamma joga yamma danga kasirti. A sada a goma har ga jati di a co kitabu di. Wa ahsana shurbi fil kharif. A sadi ma borindi nyin kaydi a wati li qawli jalasuna ahla hakim man arada idkhalu da'a falyadkhulu fil jawfi fil kharifi fa innahu la yubdi wa la yukhdi. A sadi, bor kul ka woy ka hurondi go gunde di kuna safari kur, ama danga kaydi a wate. A si yakar, a si harramu. Wa iza khashaytu min idkhalihi fahtajama. Ar mendani hambur. Ama hurondi kuna, ma ko haydi, gombo. Gombo ko go hinsa ka nafa. Sabi yer koyde alhamiyatu ra'su kulli hikmatin. Ar me, wal mi'datu baytu da'wa. Ar sanda jonte. Ka yati wirci kur wone bongo di. Ndano buri, kalma hana tawrata jinano. Ar me fur kullu wirci wone hu. Anni borindi. Qala fama taquluna fi dukhuli hammam. Ar u, mano har hammamu hu gita hammamu hari konno ya mere yoro arase dogotoro hu. Mais dogotoro hunda ham mamudi ka Arabu do har nafi sifo, mais mere ihisa dogotoro hu wonde woya barasaji. Mano har wodi binde kuna. Ɗa to woyde ara se la tadkhulul hammam wa anta ju'an. Har masi wuro dogotoro hu ama ganno here. Wala tujami'u zawjaka wa anta sukran. Har masi marandani hu koydi ama ganni no sakkar. Ni ñin doro yani lakkal goni ga makka kanindani hu koydi masi dan wodi. Wala taqum bil layli. Har masi tun ka kay cigini wa anta uryan, ni ti ga kono koy. Ni si ba he ko gani wala he tana. Muso ya wala, muso ka boro woyo kani ko go si wala tana fo wor kursi bayta no, ni si ba he ko kani ga kano jur wala he tana. Ma gandi na lenda ya ba. Wala tadkhulu da'amu hatta yanhadimu da'amu. Masi hurondi nga nga bena jama hali fodi ma morro. Aywa, kamara nga sido, sebi nga wowe mo, nga yena i gora, i konno i gora. Muso mere i hina mana ni koy non ka yorten, i hina mana ham, i hina basi, i hina gorngo tondi, wo nga si hinjo kursi ma kamara ler foran. Sebi ham ti yeno, gorngo tondi ti haru. Sadi basi wo ga moti mise ni hinje di kuni dangi cerara. Sadi wo ko hima ka hina ni teri di kuna ko hima ka haydi di. Wo yo gi hina di sima ka saba. Sadi wo go nina magar wo, wo na ni. A sadi muso ya ti haydi ka dogotoro di mo ko cu. Qala mata yakunu dukhulul hammam, har safa boro go hima ko wuro hammamu binde. Wala muso ka demo, wo yergo mo, kamara kosam gani nda ni nga desi yo nda kosam yo kurka nga gi nda cere cefa. Wo sima kamara alwakati for. Wo kutte haya ko torra kan dama yodam ko.